السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنا في آخر فيديو بدينا لا كوريكسيون ديال دوزيام كونترول ديالنا اللي كنا ديجا درناه. دونك كنا شفنا ليلابوراسيون دو بيلون انيسيال، من بعد درنا لا ريوفيرتور دي كونت دو بيلون في الجورنال. دونك شفنا كيف الطريقة كنديروا la réouverture du compte du bilan. Donc, comme libellé de l'opération, c'est l'ouverture du compte du bilan. Nous avons également l'annulation du stock initial par l'inversement de l'écriture comptable. Comme nous avons la marchandise, c'est un compte de la classe 3. Donc, tu dis même si je le flux débit. Il a besoin l'annulation de le crédit. Alors, je peux dire l'annulation de stock. حيت كيف ما كنعرفوا ان لا مارشانديز هي سي ان كونت دو لا كلاس 3. دونك من بعد لونتربريز كتبدا دير لاكتيفيتي، هذوك لي زونطري ولو سورتي ديال لو ستوك كيبقاو يتسجلوا في لا كلاس 6 و 7، يعني كيبقاو يتسجلوا سو فورم دو شارج اي دو برودوي. دونك ما يمكنش نخلي لو ستوك انيسيال ونبقى خدام لي زونطري لي سورتي. دونك غيكون عندي واحد التداخل. داكشي علاش اللي كيهمني انا هو في الفان ديكزيرسيس ندير لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال، وهذوك لي زونطري لو سورتي اللي درناهم فما كيبقاو يتسجلوا سو فورم دو شارج اي دو برودوي باش نديروا لا ديتيرميناسيون دو ريزولتا دو ليكزيرسيس. دونك قلنا من بعد ما كنديروا لا ريوفيرتور دي كونت دو بيلون خاصني ندير لانولاسيون دو ستوك انيسيال كو سوا دو مارشانديز ولا دي برودوي اون كور ولا دي برودوي فيني. دونك كندير لهم لانولاسيون، عاد كنبدا ندير l'enregistrement comptable des opérations de l'entreprise qui jouent en cours de l'activité d'elle. Donc, l'exercice d'elle fait un ensemble d'opérations. Donc, première opération, l'IBDET 3.1. Donc, on a la présentation du journal. On a la partie gauche, il y a la partie de débit. La partie droite, il y a la partie de crédit. Donc, l'opération, c'est l'achat de marchandises. Donc, le règlement, la ressource de l'opération, c'est la banque. Donc, montant de l'opération, c'est 25 000 dirhams. C'est un compte de la classe 6. Compte de trésorerie, c'est la banque, 51. Les billets de l'opération, c'est la facture B14. Donc, flux 5.1, l'entreprise a effectué une vente de marchandises, montant 65 000 dirhams. Donc, à crédit, on débite le compte client. Donc, c'est un compte de la classe 3 et la vente de marchandises, c'est un compte de la classe 7. Le libellé, c'est facture S14. Troisième opération, le 8.1, l'entreprise a effectué un ensemble d'opérations donc par le règlement, par la caisse. C'est la ressource de l'opération. D'achat l'achat de fournitures non stockables. قلنا لي فورنيتور نون ستوكابل هي اللي شي حاجه اللي ما كنستوكيهاش وكتكون غير قابله للستوك، بحال مثلا الالكتريسيتي ولا مثلا الماء مثلا ماشي كنستوكيه، ولكن وقت ما بغيت نستعملو كنلقاه موجود، ولا الالكتريسيتي ولا مثلا دوك لي فورنيتور دو بيرو حتى هما سون دي فورنيتور نون ستوكابل، يعني ما كيتستوكاوش. دونك هاد لاشا دو فورنيتور نون ستوكابل اللي هي كيتونس ديليكتريسيتي، يعني الانتربريز خلصات واحد الفاكتور ديال الضوء ديالها، واحد لا فاكتور مونطون ديال 600 درهم. دونك سي ان كونت ديفيزيونير. الكونت اللي كنلقاو فيه 5 ديال الارقام كنسميوه ان كونت ديفيزيونير، واللي كنلقاو فيه 4 الارقام سي ان كونت برينسيبال. دونك هذا سي ان سو كونت، يعني تيكون كونت وتيكون ان كونت ديفيزيونير تحته ان سو كونت اللي 5 ديال الارقام. قلنا كيزيد يوضح ولا لو بلان كونطابل كيعطينا لا كلاسيفيكاسيون اكزاكت ديال هذوك لي زوبيراسيون باش اننا نقدر نكلاسيكو الاوبيراسيون في لو كونت ديالها. كاين دوزيام اوبيراسيون اللي هي فري بوستون اي فري دو تيليكومونيكاسيون. دونك لونتربريز الا خلصات هذاك التليفون مثلا ديال لونتربريز حتى هو لو كونت كيتسجل في هذا لو كونت ديال لي فري بوستون اي فري دو تيليكومونيكاسيون 61.45 مونطون 900 درهم. إلا خلصات دي تامبر بوستون دونك ولا دي تامبر فيسكو، يعني واحد
رسوم ضريبيه كتخلصهم لونتربريز الا دارت شي اوبيراسيون. دونك هذا لو كونت هو تا هو ان كونت ديفيزيونير سون دي دروا d'enregistrement et de timbre montant 300 dirhams. Entretien et réparation, اي حاجه دونك لونتربريز كتملك دي ماشين ولا مثلا دي زيموبيليزاسيون اللي كدير ليهم لا ريباراسيون كدير لهم لونتروتيان. دونك كاين ان كونت اللي هو 61 33 entretien et réparation. دونك هاد لونسومبل دي زوبيراسيون داروا في لو ميم جور اللي هو 8 1 و la ressource de l'opération c'est la caisse montant total, c'est l'addition ديال هادو كاملين. Donc, les billets, c'est pièces de caisse numéro 1, 2, 3, 4 et 5. Donc, quatrième opération, c'est 15-1. L'entreprise خلصات la prime annuelle d'assurance. Donc, كتخلص ديك l'assurance كتكون مسجلة مع واحد l'agence ديال l'assurance كتخلص prime d'assurance, le compte 6111, donc le montant 2000 dirhams par la banque. Le libellé, c'est chèque numéro S15. Le 16.1, l'entreprise date la rémunération du personnel, يعني خلصات واحد الصالير ديال personnel, le compte 61 71. La ressource de l'opération, c'est la banque montant 12 000 dirhams. Donc, le 17.1, date annonce et insertion. Donc l'entreprise a déjà agence de publicité ou de l'ADA فيما كتبغي دير des annonces إشعار ولا إعلان. Donc كتخلص c'est un compte de charge la classe 6, un compte divisionnaire où le montant ou la ressource de l'opération c'est la banque montant 3000 dirhams, facture numéro 130, chèque numéro S17. Donc le reste des opérations le 20 1. Donc, l'entreprise date la vente des marchandises, donc montant 8 000 dirhams, ou khalsat par chèque bancaire, donc on débite le compte banque. Donc, le libellé de l'opération, c'est F, facture S17. Le 25 1. Donc, l'entreprise elle a reçu un avis de crédit de la banque, يعني بأن le compte ديالها il est majoré تزاد بواحد les avis ou là des intérêts et produits assimilés كاين في واحد le compte ديال produits financiers. Donc كما شفنا déjà la classification des produits كاين produits d'exploitation, produits financiers اللي هما 73 la rubrique 73 ou les produits non courants, la rubrique 75. Donc, montant 900 dirhams. Donc, le 29, 1, l'entreprise date location de construction. Donc, خلصات واحد الكراء ديال واحد الكراج اللي كتستعملوا. Donc, في l'activité ديالها. Montant de l'opération, c'est la banque. Chèque numéro S18. Le 31, le mois 1. L'entreprise, elle a reçu de sa banque un avis de débit. يعني هي واخده un crédit وتخلص عليه des intérêts. Donc, avec les intérêts, ce sont des charges. Les charges financières, la rubrique 63. Où le montant, il est prélevé donc, du compte bancaire de l'entreprise. Donc, le même jour, يعني في la fin du mois, l'exercice اللي كنعتبروا هنايا l'activité c'est pendant un mois. Donc le 31/12, on va faire l'élaboration des comptes ou des documents comptables de l'entreprise. Donc شنو خاصني ندير؟ قلنا خاصني ندير la constatation du stock final اللي هو montant اللي عندي في stock final. Donc 785 000. Donc par le crédit de compte, variation du stock de marchandises. Donc, le libellé de l'opération, c'est la constatation du stock final. Donc, من غادي نديروا الكالكول كيف ما قلنا خاصنا نلقى لو توتال جينيرال توتال دي ديبي ايغال توتال دو كريدي. دونك هنا درنا
la constatation des opérations courantes de l'entreprise. Donc, كان هنا بان ليا واحد الخطأ بالنسبة هنايا ما زدتش باش إلا تبعتوا هاد لا كوريكسيون اللي درت لكم هنا. دونك في هاد لو توتال هنايا ديال هاد لوبيراسيون ما غتلقاوش ايغال او توتال لي كي بايي بار لا كيس. دونك شنو نسيت انايا؟ نسيت المونطون ديال اونتروتيان اي ريباراسيون اللي هو المونطون ديالو ديال 8000 درهم. دونك حتى تزيدوه عندكم ولا راكم ديجا خدمتوا ليكزارسيس. دونك اونتروتيان اي ريباراسيون هنايا خاصني نسجل في لو ديبي مونطون ديال 8000 درهم.